Kairiba, madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, bueno, good morning, Giraray. Pasensya na kamo po, dagos kita hanggang alaba ni. Okay. Huro halaba ni hanggang kitang alas 11 pala ni pagkaaga. Nangaran po ni Joey Lim na nakiulay man po sa tuya, tama deliver na kayo itong mga bills. Bills na naman sa Kapitolyo, tayo deliver so bill kan na mabayaran kan Kapitolyo digdi sa mga political ads, ano? Okay. Sige, sa maray na pakiulay, sige lang. May nag-text digdi sabi kan 4198. Good day, Manoy. Sa sitwasyon po nguwan, nakaka-disappoint na magtanom nin paroy. Kuno arin lugmok man na maray an mga parauma saka palang planong amendahan an RTL. RTL ining Rice Tarification Law o Bilyar Law. Sa sunod pang Congress, ayon nga po ang kasabihan, aanhin pa an damo kung patay na an kabayo. Okay, saro pa. Kin marikas naman an digital meter reading, di marikas man palan babayaran kanda sa SMIC. Ang ibig sabihin, mga tugang, itong reading, metrong individual sa kada residensya. An SMIC, masingil po yan sa Kasoreko. Tayo man sindang sa diring metro para sa Kasoreko as a whole. Ang nagreklamo sa tuya, itong yan. Kundi maraming tayo na ipaliwanag naman ni Ann. Dahil man da kasi nananakot. Dahil man da nananakot. Ay, siguro, sleep abitang. Siguro. Intindihon ta na sa naman. Yun to nga ni. Sabagay, mga concern kaya yan mga tugang kan sa tuyan mga consumer, miski nga digdi sa mga consumer ta dyan sa water district iuman, pero an pigngangalas ko nga pag abot sa reading an mas dakol na nagrereklamo konsumidores kang kuryente ay na mga digdiman sa digdiman diyan sa water district an pigpapareklamo man kan mga konsumidores ito para siring kan sa Kasoreko nawawara ada itong na availment ninda kan sa siguro 12% garo to 12% ang sa services. Itong senior citizens discount na 12%. O 10%. O 5%. Whatever. Kung gurano. Basta nawawara da sabi. And then, dati nga nahiling ka sa billing. Yun nga, na.
Oh, sabi man ni Ann, as far as Casoreco 3 is concerned, kung nawawara na pala dyan, kung dahil naiiba dyan sa endong bill, magpasiring ka mo dyan sa Casoreco, update nindo sa endong dyan account. Tabaka nga so paliwanag niyan. Baka nga diin na nakukuya na diin na ikakaltas sa endong discount kasi baka nga mga baka puro na baka dahil man nga sinda pwede magkuyan tabako man sindang manghuhula o kaya siguro tama ito kamuna sana magpasiring dyan sa Casoreco tangarig ma-update ang sa inyong account. Okay, magayon na paliwanag to. Digdi man sa water district, just like that, pareho man. Siguro magayon na itong question na ito ni Ann. Magpasiring man kamo dyan sa water district. Iyo baga, kadakol kan mga siring kan mga instansya, di ba? Kaya, kuya na, pero iyon na sa namin ito, di ba? Dapat, di ba? Okay, yes, sa text na ini sa pag-urulayan ta daw. Ay kumusta pala si Sal Fortuno Jr. Mabuot na aki ini si Junior nagbuot naman na tao ni. Although sabi kan iba hubinon pang maray. Okay lang yan kasi nakasubaybay man si Manoy Sal dahil man yun mapasupog, di ba? Maray na aki pa nakakanood na no arin pa man yan maadal kung no arin gurang na di ba? Okay lang yan. So baka ang laom ko matalino man na tao madali yan makanood. At saka, dayan papabayaan ni Manoy Sal. Di ba? Maray man yan, may preskong kaisipan, sabi nga ni Kayan, may preskong kaisipan na nakaakma sa panahon. Kaysa man kung arukan mga gurang na, so sa enda man nananodan, iyo man yan, pag minsan, bako nang tama sa panahon. Ha? Kasi nabuhay kan ibang panahon di ba? So nanodan ninda kang panahon nito bako naman suited para sa presenting panahon. So magayon ini niya ko ta mga hubin pa aki pa magiging versatile yan siyempre ikukuya ninda so para sa napapanahon naman ninda ngunyan, di ba? So magiging sabi kaya magiging na sa namang kitang viewer. Pardalan. Okay. So sa pagtubod ko man kaya ini man si Sal Fortuno Jr. magiging maray ining legislador may pinag-adalan man, mabuot na tao, dispwestong makanood. Ang tao kapag dispwestong makanood dahil ko man sinasabing magiging perfect alagad pag tao na gusto mo makanood kan ipinagtutok do sa imo kan mga may experience na sa kaso dati mong dunong pag pinagsaralumog mo yan magiging excellent yan, di ba? Alright, so mga tugang susog man duman sa nini man na text kayo niyong 6 text ni okay, teka tahuban kaya ay 4198 kuyanda nakakadisganar na magtanom nin paroy ngunya ng mga panahon sa bagay tama man kaya por medyo kaning rice tarification law ini mga tugang namugtak sa alanganin man ini mga para tanom kasi mas tinataon ng buwelo sa mga import import ayan pati mga tugang di enterong nagbabaha ng supply sa merkado ang tendensya mababaan presyo kundi ang makaturitristingo niyan mga tugang
ang paroy ka barato. Pag binakal ka ng mga trader, barato. Pag pinagiling na yan mga tugang, naging bagas na, yan sa merkado, abaan na, langkaw kang presyo pa. O, di ba? O, iyan. Kaya dyan, pirming nalulugi ang mga parauma. O, dagdagan pa kaini mga tugang na mga smuggler. Nag-i-smuggle din bagas. Ha? So, di tarambak na mga tugang nin supply nin bagas dyan sa merkado. O ano pa man sa mga paratanom. Intero ng lugbok ang kabuhayan. Paano pa makapagpa-eskwela? Paano pa sinda makakaagwanta kan mga pangangaipo sa araw-aldaw? Kung talagang pirminas na mga tugang na daplaan sa endang pinagkakakitaan, o di mas lalong dakol ang magugutom. Dakol ang maging out of school youth kung siring kayan. Di ba? Tayo ano kaya dahil nasusurusog po ini smuggling na ini mga tugang digdi sa Pilipinas. Sa ibang nasyon may smuggling man pero very slim ang chances. Digdi sa Pilipinas at sabi na nga ni Tatay Digong na lalabanan niya so mga katarantaduhan sa mga ahensya dyan sa custom lalo. Pero halos day man na mayo kitang nabaritaan na sarong custom official dyan na halangkaw na kinasuhan o kaya nakulong por medyo kayan na smuggling na nagre-receive ng mga tongpats. Mayo kitang nadadangog. Apisar kan, paulit-ulit na nang sabi ni Presidente na talagang yaon an matarum na ngipon kan batas na talagang papanimbagon an mga sisayma na maging imbulto digdiyo. Pero mala yan. Iyo baga, malabo mga tugang siguro masugpuan smuggling activities sa Pilipinas. Kung may mga protector man sana dyan sa laog kang Bureau of Customs, naging mainit mga tugang na issue iniyo, kadto pa, kung paano nakakalusot ang bilyones na kantidad nin mga produkto, ining bagas, ining mga gugulayon, paano yung nakakarulusot ng mga yaon dyan, mga may nakabantay man, dyan sa custom. Ano ito nakakarulusot, ha? Apwera pa kaya na makaturotristidigdi mga tugang. Ano tamay nakakalusot na bilyones na kantidad nin mga illegal na droga? Yung sabu. Yung sabu. Pagkatapos yung mga party drugs na yan, nakakarulusot. Kung surusisiisay ng mga opisyalis kan BOC mga tugang nagigikakontsaba dyan kan mga pastid yung mga smuggler na ini na nagre-resibidaanin tongpats, nagre-resibidaanin tara, ulagay, yun yan. Mismo mga tugang na si Senador Ping Lacson, iyo mga tugang nagdaglantad kan bagay na ini. Mala mga tugang may igmang mga pangaran mga tugang na pinagsasambit, ini si Ping Lacson, mga pangaran kan mga nagresibinin tara o lagay o tongpats pero ani ba daiman san daisa na ani ba man nga may naging floating status ni naging floating pero hanggang sa nga duman mayo na babaritaan na mga namamanuan mga tugang kung pira sa senda an talagang tinangkas sa serbisyo o nakasuhan. Baka nga ni sabi ni Ping Lacson mga tugang, baka nga na-promote pa. Ay, grabe yan. Ay, Diyos ko. Malaki ito si Paeldon. Nagirumduman ni si Paeldon. Kan nagluwas itong duman nangyari. So, yan duman sa magnetic lifter na bilyones na kantidad ding shabu. Kunda inahabol mga tugang, pero may nakadulag pang sarong magnetic lifter dahil nasusog. Durante yan mga tugang kampanahon ni
ni Paildon dyan sa custom. Oh, si Paildon, yung man ang binugtak ni Tatay Digong dyan sa custom. Nabilib na bilib mga tugang si Tatay Digong kay Paildon. Naghigpit totoo. Naghigpit kayo itong mga tugang si dating BOC Commissioner ni Canor Paildon. Ha? Pero mga tugang, ang hinigpitan, mahinda, tasumidyaan pinagpugulan mga tugang pinagigpitan na dahi makaisos. Garo iyo papara ko yan subidya, na dahi makalaog dyan sa custom. Tangaring dahi maobserbaran kung ano nangyayari dyan. Ha? Ha? Ang paglaog kan media dyan sa Laguerta kan custom, ang tintirong hinigpitan na maray ni dating Commissioner Paildon kaito. Limitado mga tugang ang nasa sagap na bareta, ninhuli mga tugang tahigpit na maray ini si Paildon sa media. Hasta mga tugang sa nagputok nga ni An Bareta tungkol sa bilyones na kantidad na nakalusyot dyan sa na custom na interong nabiklad mga tugang ninhuli na nabuking. Di nako akan media ito nabisto. Kadakol man mga tugang na hausyaw. Hausyaw. Diyan sa custom na yan. Garo ginibo kaya kadto ni Paildon garo na siya hadi diyan Garo siya gabusan. Arab do naman Jesus Marcel. Tapos hanggang ngunyan, bako naman si Paildon. Kaya ngunyan mga tugang, medyo dakol-dakol na mga tugang manangkakaluwas na bareta dyan sa custom. Garo nakakakuan na dyan. Ay talaga mga tugang, igwa man dyan mga talagang inalagaan ninda mga midya-bidyahan. Na iyo ang pinagkakatiwalaan ninda na paluwasan ng bareta, alagad puro pag-umaw. May mga midya-midyahan dyan na iyo ang nagsasalukan bareta, pinapaluwas sa media na magayon ang imahe. Kasi may putsman. Kasi igwaman. Yan ang problema dyan. Kadakol kayan? Kadakol mga tugang na mga siring kayan. Mas kaysa puerto, igwa kayo mga siring kayan. May mga media sindang inaalagaan ng mga medyo-medyahan. Yan. Sabi ni Ping Lacson yan, ha? Ping Lacson mismo ang kuyang kayan. Naka-booking. Surunod-sunod pati mga tugang ang mga nangyayaring mga siringkan, mga palusutan dyan, mga smuggled, mga smuggled products, mga tugang nakakalusot. Paano nangyayari yan? Sunod-sunod pati, lalo ngunyan holiday season, sunod-sunod baga mga tugang, ang mga nagkakabiriklad dyan, nagkakakorumpiskar, kan day pa naalo kasi manang ine, may nakuha dyan na arestar na pirang milyon na kantidad nin mga smuggled shipments dyan sa Subic Bay Freeport, as in dyan mga tugang sa Port of Manila na kinababalihan mga tugang kanman iba-ibang mga produktong smuggled. Dyan may produktong sigarilyo, lalo ini mga agricultural products, asukar, ay mga peking branded na sapatos, igwang peking branded na mga pantalon, ay taba na, kadakol. Ay an makaturo triste, igwa pa mga tugang ng mga party drugs. Si isa ang mga players dyan mga tugang, sa mga players, ng mga smuggler dyan, Kiisay mga tugang sa irarom ni Isay. Kisay nakatimbre, kisay na mga tao dyan, mga tugang sa custom na nag-aalaga ka ini yung mga ini. Iyan ang dakulang question mark. Yan. Yan ang natutuyawan nga ni Ping Lacson.
ano daw, nakukuha man daw ini, na monitor man daw kan bago tang commissioner dyan. Ang commissioner ko niyan sa custom mga tugang, si Commissioner Ray Leonardo Guerrero. Baka mga tugang dai napaparong ini, garo dai napaparong, ta sige-sige nga ni. Ito, intiro mga tugang na nagbuburutogan bulsa ka mga ini, lalo sa mga paradayang broker, mga importers na nakakapaglaog sa custom mga tugang kan mga peke. Ang mga deklarasyon na sarala, under-declare o no declaration at all. Yung mga deklaradong general merchandise na nakapalaman mga tugang dyan sa pigapod na benchmarking o parehong singil sa kada kargo kang kada container mga tugang. Pigdideklara sa totoo. Nakabugtak sila dyan mga tugang general merchandise. Alagad ito pala mga tugang misdeclared. Tamas ito pala pigdideklara nindang kantidad kang kargo mga tugang ay kahababa kan pinagdideklara. Under value. Kung guraano kadakol. Under-declared ang sendang value, ang quantity, ang klasifikasyon. Kaya, nahaluan mga tugang nin, dakulang question mark. Yan ang mga yaon dyan. At ang ipinagdeklara mga tugang na general merchandise, igwa ng mga kantidad na cellphone sa laog, mga musical instrument na pagkamamahal, mga fax machines, mga siringkan, mga printers, mga electronic products, gisiringkan mga tugang. Kaya ang gobyerno na pipierde, nan kumpirang ko yan, bilyon imporma de buwis nawawara sa gobyerno. Okay, mga tugang, igwa na kitang bali 3 minutos bago mag-alas 10. Mabalik po kita pagkatapos lang kani. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. An pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod an mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. An RPN DZKI Radyo Ronda nagpapaabot nin Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Kagawad Gerald Punon of Nabwa, Camarinesur. Kagawad Sunny Prades of Nabwa, Camarinesur. Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte of Nabwa, Camarinesur. Tags Original Online Shopping. Santiago Yang, Nabwa, Camarinesur. Engineer Wilfrido O. Buxi, General Manager, Casurecot Free, Iriga City. Marhaba Heavy Equipments. Owned and managed by Nick Clavillas. San Nicolas, Iriga City. Aspirant Councilor Adolfo Pongpong Ramos. Team 1, Batuca Marinisur. Kagawad Lani O. Maestrado. Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Ngunya na panahon nin Pasko, gabos kita mamiibi asin mag-arang sa kagurangnan. Mapasatuya man lugod ang biyaya nin katuninungan, kaligtasan asin pagkakasararo. Minsayng atod ninda, Honorable Margie Moran Aguinillo and Family, Municipal Mayor Buhi Camarinesur, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Political Chief Officer of House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City.
Director Persus Ching IV of Casorico 3, Iriga City. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad nin Mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rene Salazar, Palestina Pili Camarines Sur, Lucky Best Enterprises, Iriga City, FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Filarca Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur, Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Iriga City, Dinali Buro, San Roque, Iriga City, Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio Asensado, Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City, Go and Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Iriga City, Uralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Iriga City, Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Iriga City, J.R. Tatak Grimaldo and Family, Iriga City Councilor, Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City, Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor, Buhi Camarines Sur, Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Iriga City, Prime Water, Iriga City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Iriga City, Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur, Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Iriga City, Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur, Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima Nabua, Camarines Sur, Honorable Councilor Dante Oliva, Iriga City, former Councilor Piwi Gascon, Iriga City, Honorable Fernando Simbulan and Family, Municipal Mayor Nabua, Camarines Sur, Cap Verde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Iriga City, New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Iriga City. Sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang malakili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa Maugmang Pasko. Maawot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tadi na magparalang kag, tadi na si Edsel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang galing rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawat turong pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon tumabang, di magsisileng. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na.
si Manding na Karyusaryon. Digdi sa saindong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Bueno mga tog, ang 5 minutos makalisan na las 10 nin pagkaaga. Yan po kita sa programang Bicol Connection ni Karondang Joey Habanalim. Pasensya na kamuta, nakiulay man sa tao. Magkasiring ka nakikiulay man, kain man ang puso mong dahil mo intindihon. Ano ang pakiulay? Di ba? Nakiulay mga tugang ta, may importante da siyang lalakawon. O sige na niya ko, Jo. Ingat sa naingat. Ayan. O inimbagang sabi kan National Telecommunication Commission mga tugang. Ha? Nagpaabot ni warning. Ha? Warning. Pakarayang nga nindoan sa indong kuyan. Serbisyo ko niyan, habi kan National Telecommunications NTC. Ini mga public telecommunications entities as in mga internet service providers preparar nga sa posibleng pagkakaigwanin surge, internet surge, traffic ngunya ng mga panahon ini, lalo ngunya na Christmas season, lalo mga tugang sa Christmas Day. Uran kayan mga tugang ang mga pagbati, ang mga kung ano-ano mensahe na gusto ipaabot kan sa tuyang mga amigo, mga kapamilya. Kaya entero nag-uuran kayan ang bako nga ning uran, daluyong talaga ang internet traffic talaga. Ha? Kaya mga tugang, sa sarong memorandum na ipinaluwas kan NTC, ni NTC Commissioner Gemalel Cordoba, pinaglalauman niyang talagang matindi ang internet traffic kunya na holidays. Kaya makakadagdag man ini yung mga tugang nin sa paagi kayan matatawan ng patanid ini yung mga internet providers na talagang ngunyan nga ni talaga mga tugang na ako nga ni duman sa harong. So sa tuyang internet duman agaro na lang niya ako ini nagkamang lang luway na. Iyan ang pagkasabi ni Cordoba na talaga ngayang pakarayon nga nindo pira na internet providers na digdi sa Pilipinas. Ining Smart, ining Globe, igwang PLDT, igwang Converge, igwang ano pa, dito doon. Yan. Pakarayon nga nindo ang serbisyo nindo. Talaga mga tugang totoo man na pagkaminsan nga ni nag-text ka ngunyan at yan pa sa hapon marireceive. O kaya daiman, dahil na talaga nare-receive. For medyo ng mga tugang sa internet. Internet surge na sabi. Kaya maray man ito nagpatanid si Cordoba na pakarayon nga nindo. Talagang ang traffic kung diyan mga tugang sa diyan sa EDSA matraffic siring kan mas mahibog kayo ang traffic sa internet mga tugang. Oo, talagang ngunyan mas kinuarin pa man ngunyan na holiday season ang pinaka-peak, ang pinaka-dakol mga tugang na mga internet traffic sa mga oras o panahon na ini sa holiday season. Okay. Sa oras na ini palaugong tadaw man an sa tuyang pag-iriba dyan sa luwas. Field Report! Yaon sa linya si Karondang Philip Barasina. Lipe, ikaw na. Lip? Yes, hello. Okay, go. Salamat, Pinsan. Good morning, Giwat, sa mga parantabay niya to. Grabe, traffic di sa may tubangan kan Eriga Central School. Ayo Oo, halawigon, abot di sa may tangod kan Lourdes Hospital. Ano yung tasiring kayan? Anong nangyayari? Mayo man aktualing nakakaulang, kaya ako nga niya ako digdi sa inutan. Oh. Muhol-muhol ang traffic
Garo kunyan lang apektado kay ning mga babakunahan na naman. Sa may tangod ka na sarong mall. Diyan sa pasiring sa terminal. Itong dyan. mga 12 anyos pataas. Nagpipila. Ay, talaga. Ganyan na mga panahon. Yan ang pigisabi ko. Laro yan ang kausakan na pagkaguro mo kan bulos ka na trapiko. Diyan sa may paghali sa may Iriga Central School, pasiring digdi sa kasentruhan kan syudad nin Iriga. Jesus. Mayo lamang baga pati akong nailing dyan na traffic enforcer. Jesus, Parsip. Ano nasusunod man social distancing? Maana, kuno na naman yan baga. Yan ang sabi ko. Nya ako, kamo dyan si Dr. Irinya. Pirinya. Ha? Pirinya, bakong Irinya. Dr. Ronald Pirinya. Daraw na niya ako. Sorry So, wala ko Irinya. Dahil ko magkaabistado yan. Dahil ko abistado. Maan ko tayo kita kaya na. Ano yata? Ang apo sa kuya Irinya. Iya. Pag-una ko kay tabako kuman siyang bisto. Pasensya na. Kaya nawara supi. Oo. Kaya sabi ko nga ni, ang question ta, daron sa mga baro-barangay yan. Tayo, tingnan mo sana yung nangyayaring ilingana. Baro-barangay na, siring kang ginigibo kan bula. Ano man ta dyan sa bula, ginigibo. O digdi sa Iriga. Ano yan, taday man maginibo kan Iriga? Iya, inuga kang kaya garon si Dr. Irinya. Pambir. Ahipirin niya ba ya? Trabaho ninda yan. Ay, sasabihon na naman kayan, kulang sinda sa tao. Pero may manarog kan. Kaya nga ni, nagsusubra na lugod ang tao. Ay, dyan sa mga barangay, pinag-training naman baga ninda mga barangay health workers, o di, magsubol sinda ng sarong representasyon sa kada barangay, katabang na sa mga barangay health workers. Oo, tanganing magin marikas ang pagbakuna. Sa kaday na, ilingayan, taday nasusunod ang health protocols. Yan, pwede man yan tabi pinsan na i-cluster na lang. Dahi na nga ni bag-cluster, kung nagigibo kan bula, ano man taday magibo kan Iriga? Ha? Dahi magibo kan Hiti Health Office na yan. Oo, puro barangay sinda. Tangarig, mauna, enot na enot, iyan ang mga aki, dahil pagparabaladon dyan. Dahil man nababalad. Kundi nagkukuruno-kuno sa naman ng social distancing. Ang gusto kong sabihan kang balad, nababantad din sinda sa, dyan sa virus. Di ba? Bantad sinda kayo sa virus, dahil nasusunod ang distancing. Yan. Duman sa mga barangay, at least dikit ang tao, dikit ang mapila. At least, ano ba kaya? Daruan ni style, babakunahan na nga, kaya dahil naman tatalabanin virus. Ay, tabako yan. Kadakol na dyan sa Manila na full vaccinated pagkatapos tinamaan pa. Na-COVID pa. Na-COVID pa. Ita. Kaya dapat maglikay man giraray, magsunod sa protocol. Ayan nga ni si Doki nga ning mismo si Doki na, full vaccinated, na-COVID pa. Kaya mag-ingat. Ita. Kung narog ka yan, dahil mo talagang asigurasyon dahil ka na mga COVID pag binakunahan. Sabi mismo yan nindakan Department of Health. Dahil ngayon nangangahulugan na kamo bakunado na. Tapos sige niya bayabanin doon, nag-obserbar kan health protocols. Tatamaan pa man kamo giraray kan virus na yan. Sabi ni Tatay Digong, virus. Digdi man sa Iriga, biro mo ini. Kadakol lang. Babakunahan. Dahil na nasusunod ang social distancing. Yan. Pero sabi ko, kung idinadaran din sinda nang magduman sa mga baro-barangay, tanganing maasertar na maray, tapag kasi rin kan tarambak ang tao, talagang magkakaigwayan nan ko yan, pagkagurumok-gumukan, ano nga nito? Dahil naman susunod ang social distancing dyan. Sigurado. Pagkagurumok traffic, apektado. Ibaga. Maray kon sa buhay ta, don't panic. Just wake up. Tayo baga. Kaya yan pangapunan taman dyan sa City Health.
tabi man Dr. Pirinya, pakidara na sa nanindo tabi sa mga kuya. Hindi nagparpapilahon yun. Takadakol. Irak man. Oh. Mapabakuna na sa... Sus, grabe yan. Mapabakuna na sa nangani. Kung magka... Dres Mayo pa ni ba? Ayo nga ni. O, kadto bagang... Kuno na. Arin ka itong instance sa inabakunahan ito na. So, nagpipilang gurang... ay, garo dyan sa San Isidro. Ano? So, nagpipilang gurang nadismayo. Oo, ini naman ang mga hobin. Baka ni baligdid panagkaraka, nagharali. Ay, tayo ba ya? Oo. Ngunyan, baka may pagrautan yung ginawa dyan. Oo. Sa bagay yan, pagkakanya o naman, tayaon sa mall. Kung may man ibabakal, ano ka? Kamahal man kan mga pagkakan pati dyan sa parte niya. Iyo baga. Oo. Kaya sana asikasuhon. Kana City Health Office kana iriga sunodon so proper protocol na sinasabi. Iya ka sa kayo. Daing rimalaso. Oo, sa kadarahon nindo sa mga buro barangay. Sabi yan ang pinaka-the best kaya. Oo. Sinda na mismo ang magbisita, magbakuna sa lambang barangay. Oo, tamay makakatabang man sinda sa mga health workers sa kaso barangay officials. Saka day mahaluyan proseso. Oo. O halimbawa, ining arog kay ni haluyan proseso talaga kay ni. Oo. Halimbawa, diyan sa barangay digdi sa barangay San Nicolas, labaga kadakula kan event center diyan no. Diyan ninda. Duman sa covered court. Ayan. O di at least kuya palibuton so tukawan o paturukawan palibot. O di at least magkakasurok-suka na siring kayan. Dahil magkukurunok-punok. Yan. Na garo ng mga sinapot. Garo na sardinas. Yan. Yan tabi, pinsana na sa kuyang heras na informasyon, observation report, digdi sa sentro ka na siyudad din Iriga. Ako man si Philip Barasana, RTN, Radyo Ronda. Field Report! Salamat sa imo ka, Philip. Kan report na iyan, ay talaga mga to. At mo na nga ni Monik. Sige, pabuilod ta ka, Monik. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Bicol Connect. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Yan. Dahil nag-aandar ining saro daw. Dahil nag-aandar ining bed ni ko yan. Ni Kajoey. Ini nasa na? Iyo baga mga tugang sabi ko, Yan po ang pakiulay ta. Good morning kay Michelle Mendoza Pasete at kay Miss Monica Periki. Oy, Merry Christmas sa Indog dyan ha. Stay home, stay safe, and have a Merry Christmas. Ayos, hermano nindo. Nagpasiring duman sa kaya kita pinatukaw digde. Siguro, tsaga-tsaga Tsaga-tsaga na lang kamo. Pasensya na kamo kung bako siring kang kagaling ang sendong lingkod. Alright. Iyo baga sabi ko, ito pa yan, pigpaparasuisyon ko mga tugang. Pigpaparasuisyon ko na tanganing mas maging saro dyan kumbinyente. Na dyan na sana sa barangay dahil na maprilite. Ang mga mapabakuna. Taka muna miso magtuyo. Mga taga City Health, kamo na matuyo dyan sa barangay. Dahil na nindo pagpagastoson man sa pamilite,
Lalo kung taga duman sa Harayong barangay, diyan sa San Pedro, gurano na ang pamasahe, papasintro. Diyan mga tugang diyan sa Antipolo, kan sudad kan Iriga, garo 11 gatos. Ha? 11 gatos ang plite. O di ka bakal naman kutanin sa 2 kilong bagay sa pamiliting iyan. O kaya ka muna sa natabi magdiyan sa mga baro-barangay. Darahunin doon na sa nasubakuna diyan sa mga baro-barangay. Ade. O mamiminimisar pa so risgo kan pagkakaigwanin social distancing. Tadaan masurukso ka na siring kayan. O elinga dyan. Diyan ngunya nangyayari dyan sa anong mall yan? Diyan sa Atubang kan Lourdes Hospital. Anong aning mall yan? Diyan, kadakol mga tugang an surusuan dyan ngunyan. Kaya mahirap mang katabi kamo sa mga taga-barangay. Kamu na mas na magpasiring, kamu na magpasyar dyan sa mga baro-barangay, matatabangan pa kamo kan mga barangay officials, saka alabes itong mga barangay health workers, matatabangan pa man kamo. Tangaring mga tugang, sabi nga ni kayan, give and take. Ha? Pasko bagangon yan, give and take. Bako puro na sinakamo take, mag-give man kamo. Ano nga i-give? Yesu, kumbinyenteng serbisyo para sa mga taga-barangay. Ano man nga matitake? Ay, yesu, akumplisimento nindo. Yung bagay katuyuhan, magkaigawa ng herd immunity. O, yan ang take nindo. O, di ba? Alright, it's 22 minutes. Makalipas po ang alas 10 ng pagkaaga. Sabi ko na nga ni, lalong yan, nagbarakunahan mo yan, 12 years old pataas, mga aki yan, mga kaakian. Pagirumdum matabi nindo mga magurang, ha? Pagirumdum, pirmi ka mo mga magurang, tabi an babasulon, kun an sendo mga aki, na nakakakuanin, kung ano man an sendong aki, alimbawa pasaway, ang sendong aki, ang tinatamaan kayan mga magurang. Kung ang sendong aki mabuot, akseptadong maray sa komunidad, ang nauumaw, magurang. Sakasa, kamo kayan dapat ang pirming nakatutok sendong mga kaakian. Ngunyan lalong pandemya, ha? Yan mga mapabarabakunang yan. Tugunon nin tultul. Ha? O kaya kung 12 years old, aki pang marayan, iskurton nindo. Iskurton nindo. Kamo mga magurang, iskurton nindo. O ibanan, ang sendo mga aki. Dai pagpabayaan mga tugangan sa tuwing mga kaakian ngunya na nasa pandemya pa kita. Ha? Siyempre, ta level 2 na kita mga tugang, pati sa mga 5 years old, pwede nang magluwas. Ha? Pwede na nga sa mga umboy iibakan sa mga magurang dyan sa mga malls. Pwede na. Ha? Na nasa alert level na kita. Ayan pati mga kaakian na makon mo magduduwang taon mga tugang na natingga na di pinaparuluwas sa sandang mga harong dyan sa nasendang ulakwerta, namimiss man din dito. So, maiba dyan sa mga malls, maiba sa mga pasyaran, iniibakan mga magurang, biruon mong 2 taon mananggad ng natingga. Siyempre talaga excited ang mga yan na magruluwas. Kaya tandaan mga tugang, tandaan na may COVID pagiraray dyan sa kapalibutan. Bako pa kitang totally safe. Bako pa kitang totally safe. Kaya man mga magurang, uya po, o sa mga guardians, mga guardians yan, mga magurang dyan, tawan ta po kamunin pagirumdum. Dahil po kita nagdudunong-dunungan, kundi nagpapagirumdum sa naman. Mga simpleng dapat gibuhon po niya to, mga magurang. Kinakaipuan mga magurang na pirming babantayan nindo ang aki nindo. Kung iiba nindo niya sa luwas, sa malls, pirmi dapat nakasulot ng face mask. May mga face mask mang bagang pang-aki. Sa gabos na pagkakataon, sa gabos na oras mga tugang pagkaiba nindo sa luwas,
ang mga aki inindo. Tandaan mga tugang, permisindang naka-face mask. Bilang magurang, dapat sundon man yato ang tamang pagsulot nin face mask. Kamu na mismo, magsulot man ang magurang, magsulot man ang aki nin face mask. Itong tama na pagsulot nin face mask. Baka baliktad. Ha? Baka baliktad. Oh, hilingon nindo. Siguraduhon mga tugang na nakatakop nin face mask. Ha? Ang sendang dungo, pati ang sendang nguso. Tangarig mga tugang, ang iba kaya yan sa kuko. Diyan sa kuko. Sa baba sa dungo. Eita. Bako siring kayan. Pag minasulot nin face mask, garuso gurang na nahiling ko. May face mask man ko ta na. Yaon sa kuko. Ay, aba na niya akong gurang na ni pasaway man. Bako sa kuko, ha? Dapat, iyan dyan sa anpig tatakupan, dungo sa kanguso. Bako yan na kuko. Dapat siring kayan mga tugang, ha? Siring kayan. Yan ang mga aki na yan, mga tugang, mga kaaki na yan, makukulit yan. Ha? Talagang dahil na nagkanga mo. Sige, tan mga kaakian, mga tugang, curious yan. Investigative bagayan, curious sa gabos na mga bagay. Gusto nindang busi siyon. Tagus doon nindang matudan, asin manudan. Kaya, dapat kamo mga magurang, siguraduhon na permi nindong nababantayan ang sendong mga aki. Kaputan nindo, yan na kamot, na day makadalagang kunsain. Ha? Siguraduhon mga tugang na isprayan ang senda mga kamot nin alcohol, asin hand sanitizer, kung pwede. Mas magayon kayan, habang kaibanan nindo, dikit-dikit istoryahan nindo kan importansya, kan pagsunod sa health protocols, ipaintindi, i-explicar po niya to. Explikaran ng mga kaakian kung ano importansya, asin ano ang bagay na maray na bagay na dadaraon sa senda sa mga aki ita, kung pirmi kitang nasunod sa mga sasabing mga giya sa pagkakaigwanin health protocols. Tanganing, maintindihan ninda. Tay aram nindo mga tugang ang mga aki. Pag daininda naiintindihan kung ano yan ang sala, ano ang tama, daininda naiintindihan, padagos siya nagigibuhong kayan. Di ba? Kaya kung maabisuan na kan maiexplikar na tultul kan magurang kung ano ang mga bagay na yan, ay matandaan aki. Di sinda na mismo masadiri kan, Mama, ay na ngayon sa ko yung face mask. Yan. Sinda na mismo kayan. Naintindihan na ninda ang importansya bako. Iyo baga. Tapos mga tugang, aso mga social distancing. Kung pinapasyar sa mga kaakian, social distancing. Itong sabing bawal an magkadurukot-dukot. Yan siya magkakonsisay na nakadukot nindo dyan. Sabi nga niya, sabi man nga arte man nga ganita, sa harong nga niya, sa harong nindo. Pero sa harong komunidad na daiman nindo aram kung sisay impektado dyan, ay delikado. Tandaan mga tugang, tandaan, iyan na mga ginigibong diretso nindong iyan, ang karapatan ko ngayong siring ka na, dahil pribilehiyo sa na yan mga tugang, dahil dapat inaabusar. Bako porking luman nga parabawalan kami kang gusto mi, ayan mga tugang, dapat dahil mo inaabusar. Magtagasunod pa manggiraray. Permi mga tugang, permi yan, dahil po kamo mapagal sa kakasaway. Dahil ka mo mapagal sa katutukdo. Dahil mapagal sa kapapagirumdom sa satuyang mga kaakian. Kita mga tugang na nakakaedad, asin mas may isip, dapat
ahurahan laba mga tugang sa tuyang pasensya. Ha? Kaya kung dahil niya to kayang disiplinahon asin tawanin paintiende, dahil nalugod niya pagpaluason sa indo, dahil mo na pag-iba. Kung dahil mo kayang i-explikaran, dahil mo magarantiyanan sa indang kaligtasan sa luwas, dahil nalugod niyo pag-iba. Ha? Dahil pagluwas, kung nabu man sa ni kamong magpaliwanag, dakulang pagbabago sa buhay. Sa satuya, digdi sa satuya, masanay na po kita kan bagong normal na pagkabuhay. Dahil na pwede mga tugang itong dati tang happy-go-lucky style. Habi nga ni kayan, safety first. Kaligtasan mo na ang intindihon ta. Tangarig dahil po kita madanyaran, dahil po kita magbuwis nin buhay sa erarom kan pandemyang ine. Well, mabalik po kita pagkatapos lang gani. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa ning pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, ang pagdanay nin katrangkiluhan, pagkamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maumbang Pasko po asin bagayagayan bagong taon. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutul na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Maging maugmaman lugod ang kapaskuhan, kanlalbang saro sa tuya. Anuman ang mga pagsakit, asin pagtios, na sa tong hinahampang, asin hahampangon. Dai mananggad malingaw, na magsarig sa mahal na Diyos, na sa tuyang kaglalang, asin tagapagligtas. Sa gabuspong tagabaaw, inipo ang sa indong alkalde, Jeff Besenyo. Kaiba, kambilog na konseho kambaaw, nagpapaabot ning maugmang Pasko,
asin manigong bagong taon. Namamasko, suot ang mask ko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Bakunado man, bawal gumamit ng torotot. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Karyusaryon, digdig. Si Manding na Karyusaryon, digdi sa saindong pinagkakatiwalaan na estasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Bueno mga tugang, dagos po kita. Ayan, sabi ni Miss Monica, Merry Christmas too. Salamat. Okay, at saka good morning pala kay sakasakuyang klaseng magayon na, intelihente pa. Si Miss Genevieve Sanderson. Intelihente na, magayon pa. Pero classmate, magjita ha, magjita. Ay, grabe. Okay. Magandang umaga din po kay Mr. Richard Romero Barasina. Oy, uya, kaluluwas pa sa ng bareta ang mga tugang. Nagpa-plus pa sa nadidiyo sa tuyang uya, ang bareta galing hali sa CNN Philippines. The Commission on Elections has dismissed one of the 7 petitions to bar former Senator Bongbong Marcos from seeking the country's highest post. Sa desisyon da mga tugang, desisyon kan COMELEC 2nd Division, pinagdeny ang petition na ini laban kay Marcos na naghahagad na ideklara siyang nuisance candidate. Ngunyan, itong pinagfile mga tugang na itong disqualification case ni Danilo Lihay-Lihay, sabi kan 2nd Division kan COMELEC, the former failed to submit a copy of Marcos Certificate of Candidacy. Ayan, mga technical legal technicalities, mga legal impediments, yan. Sabi, mga tugang, sa petisyon ni Lihay-Lihay mga tugang, sabi kan 2nd Division, grossly insufficient considering that the
COC, it sought to cancel was not even attached to the petition. O yan. Ipinagbasura ta. Itong pinagsasabi na ni lihay-lihay na certificate of candidacy ni Marcos, dahil sana na i-attach naman sa petition. Saro ito sa legal impediment, mga tugang. Sarong pang legal elements na dapat ikonsiderar na lingawan garong i-attach naman ni lihay-lihay. Kaya mga tugang, automatic, sabi nito ni Matic na, ipinag-junk na kan COMELEC. So itong saro na tapito yan, saro duman mga tugang ini so sumiterman ni lihay-lihay. Ito na, wara na. Pinag-junk na ni COMELEC Second Division ang reklamong ini itong petisyon na ideklarang nuisance candidate si Bongbong Marcos. Kaya nako, anum na sana mga tugang dadangogon tangarig ma-disqualify si Bongbong. Ayo, anum na sana. -1. Alright. Kaya iyan mga tugang, biruin mo, mga teknikalidad sana yan, nagiging dahilan tangarig marosros ang sa imong petisyon at sa imong kaso. Dahil sana na attach mga tugang dumanso certificate of kopya kan certificate of candidacy ni Marcos. Dahil sana na i-attach duman sa petisyon ni lihay-lihay ay ba nahulso, narosros, ijinangso petisyon na ito ni lihay-lihay kan COMELEC Second Division. Ayan, anum na sana, Bongbong. Ay, paano yan, At saka mga tugang, yan pala, ay, kuya na, istoryanta daw kamo mga tugang kan tradisyon. Pag silibrar kan Kapaskuhan, tulong turog na. Sarong nasyon mga tugang duman sa Central America. An may kakaibang tradisyon sa pagsubsob, pagsulo nin mga EPG. Itong nahiling nindong tao-tao. Tao-tao ni nagsisimbolo nin demonyo. Sinusurulo yan mga tugang sa sarong nasyon duman Central America. Antes an Pasko, nagigibo ni mga tao-tao na bako ng tao-tao, duro demonyo. Nagigiribo yan mga tugang nin mga EPG, tigapon na EPG. Sinusulo sa pagsilibrar ni dakang Kapaskuhan. Sinasabi mga tugang sa kuyan, duman sa Guatemala, ang taon na tradisyon na pigapod ninda mga tugang na burning of the devil. Pinagsisilibrar ini mga tugang kanmang Guatemalan tuyong December 7. Nagigibo sindanin bonfire. Itong garon magkakamping, nakahiling na kamukhang camping kang Boy Scout. Igo bagay dyan pinag-apod na itong campfire. Nagigibo sindanin kuyan, nagigibo bonfire o kaya campfire, nagigibo sinda kayan. Asin mga tugang, ang mga kapitbahay sa komunidad ay dadarahon duman so sa indang mga ginibong EPG ang demonyo. Asin duman mga tugang, isinusog ba ninda duman sa nagkakalayong bonfire na ito ang mga simbolo kan demonyo. Bago celebrar kan Immaculate Conception. Immaculate Conception, December 8. Kapit sa 7 mga tugang nagpagkabanggi, sinusurulo ninda ang mga tao-taong ginibo ninda na demonyo. Tayan pagkaapon nindang the day of purification. Yan. Nagpuon mga tugang an
selebrasyon an kagawian na ini, ang tradisyon na ini mga tugang. Ika 16th century pa. Iyon na pala niyan mga tugang tuyong minaabot ang December 7. Basta bago magselebrar ka ng Immaculate Conception, ginigibo na ninda yan ka traditionally mga tugang December 7 ning pagkabanggi naggigibo na sindanin bonfire. Kung halimbawa pero kamo magkataraning sarong na gustong sararuuna sana, so mga giniribo ninda na dordemonyohan o ibabali na duman sa susuloon. Di ba? Susuloon ninda yan. For the so-called the day of purification. As in, may kuyan niya na, the burning of the devil. Minasimbolo kan pag-purify kan sa endang kalag. Yan. 16th century pa mga tugang nagpuon ang kuyan yan, ang tradisyon kan mga Guatemalan. Kan mag-abot sa Guatemala mga tugang ang mga Espanyol doon dumana pinag-introducir ang siring kayan mga tugang na tradisyon. Kaya pun kadto 16th century pa hasta sa presente mga tugang. Pinagsiselebrar pa yan. Ginigibonin da pa yan na bagay na yan tuyong Disyembre 7. May mga Guatemalan mga tugang, may mga Guatemalan nagsusubsubkan sa endang mga giniribong effigies, may mga saradit man, so kayang gigubuhon nindo, maalagad may mga garong mga higanting mga dordemonyo. May mga dakulang mga dordemonyo ay pinagsusugban ninda duman sa bonfire. Depende kan sa imong magibo kung anong kakayahan mo, sadit o dakula. Basta importante kada pamilya igwasindang ginigibong effigy. Kung pira, so kaya nindo gibon, makagibo ka mong tulo, gibo ka mong saro, okay lang yan. Basta kada pamilya mga tugang, igwa ka mong susuloon na effigy ng demonyo is susog ba nindo duman sa nagkakalayong ito pit sa 7 pagkabanggi. Kapag kaminsan mga tugang, depende sa costume. Kung costume ni Satanas, kung costume ni kung isay na costume, may nagkapira mga Guatemalan mga tugang na kung minsan pigsusuplutan pa ninda, pigsusupungan ninda, nin mga itong sa mga iaapo na sa ng mga bado, sinusulot yan duman sa dordemonyo, sinusupungan talaga ninda. Pinag-aayos man nindang itong talagang garo ko yan. Pinsan nga ni, pigpupropinturahan pa man an effigy. Garo na buhay. Siring kayaan. Sa sarong komunidad sa Guatemala City mga tugang, sarong demonyo ang kapot. May kapot na itong pang-ineksyon, sirens. Tapos, ito, pizza city pa sana ito, sa sarong lugar duman, isang dordemonyo ang nakapukaw sa atensyon kan nagkapira. Tayo sa dordemonyong mga iginibo mga tugang, ay tadakula, hiruhigantihon. May kapot na sirens. Itong pan-ineksyon, sa ibong nakamot, sa ibong manakamot, igwanin dollar bills. Kwarta, sentabo. Isinapog kan sarong Guatemalan, inida pagpapahiling nin pagkundinar sa mga yaon sa gobyerno na mga korapto. Tasinda mga tugang, yan pala na mga korapto sa gobyerno, pinag-aapod ninda yan na duro-demonyo man o demonyo. Kaya nag-ibusan danin ipiginin empleyado, ginaganin sungay, nakangirit, nakakapot kan kwarta, asindigdi sa ibong sirens o kaya pan-ineksyon. Buot sabihon, may mga mga korapto sa gobyerno ginamit pa sa pandemya
para makaamot-amot nin kwarta alis sa gobyerno. O yan. Ano digdi sa Pilipinas? Ano daw kung gibuhon tama yan, ano? Tapos, so Dorodemonyo, bubugtakan mo ng pangaran. Ini nga pangaran ni ko yan, ini pangaran ni ko yan, ini nga ang mga demonyo sa gobyerno mo yan. Ano daw? Ha? Okay ning mga Guatemala na ini mga to gano. Okay. Ay talagang iwa. Ano na masasabi kanin ni Charlie Sulpi? Si Charlie igwaman ining naisipan na klase nin selebrasyon mo niya na Pasko. Sabi ni Charlie, masuulot nga ako nin costume mo niya na Pasko. Alagad an sa iyang isusulot na costume. Itong patos-patos ning carrots. Costume na carrots o carrot man. Tano man niya ako, pagprotesta ko man nga ini sa entirong nagwawara-ira ngayang smuggling nin carrots. Din ulit sa mga paratanom nga doon sa Benguet, nagkakagurotom na. Tadain na nga nagbabakal kang sa endang karot na produkto. Tayang kaya mga tugang ng carrots halis sa China. Apoy sa darakula. Malinig. Linilinigan ni Daninusto. Apoy ra, darakula na, barato pa, mas barato kan carrots na pinagprodusir kan Benguet. Kaya entirong wara-ira dyan sa sentro, sa satuyang mga merkado, yan ang mga carrots, repolyo, asin ko, yan mga tugang na cauliflower, mga kadakol dyan na duman sa, nagpakarulusot. Ayan ang problema. Yan, dikit-dikit siya, sabi ko, dikit-dikit na minatigbak sa sektor kan agrikultura, digdi sa Pilipinas, ning huli tada maampat-ampat na smuggling nin produktong agrikultural. Oy, pira na sana. 7 minutos na sana. Siya, mapaaram na si Joey. Ay, na raw si Joey boy. Ano nga yan, sir? Kaya nga, ayun niya ako, sige na. Pero niya ako, kung matapos mo man tulos ang transaksyon mo duman, magbalik ka tulos iyo. Ay, iyo nga yan. Tatapos nga ako, magdiyan kita sa may parting ito may lugaw. Kuyan kita, mapalawgaw mo man lang niya ako dawa ngo niyan sa ng Pasko. Itong lugaw na binubugtakan itong chicharon, pagkatapos tinitigri ka nin spring onion, ay abaan ng siram. Sulugaw ni Nana Leni, pag binugtakan mo yan nin sitsarong baboy. Sitsarong baboy. Ang bagay sarong patos-patos na, tapos ginugurumos mo. Pag gurumos sa aming siring kaya, iwawa mo duman sa tasang may lugaw. Pagkatapos titimplahin mo na, dakul-dakulan black pepper, itong paminta. Pagkatapos pipirisan mong limonsito. Pagkatapos wawarak-warakan mo ni spring onion. Ay abaan ang siram. Iyo iyo baga. Yan sabi ni Joey, iyo nga Kuya Banding. Pag abot ko nga, madyan nga kita sa may parting arani sa muya kaya ang mga tugang, may nagluluto kayan. Digdi sa arani, digdi sa studio. Di, nagsiram na kaya na pagluwas ta digdi. Ay, iyo. Okay, mga tugang, balikan ko sa istorya ni Philip. Itong dyan sa sentro na gurumos na kuno ang traffic dyan. Ano man
Kadakol bagang mga enforcer ang syudad. Ano man yan tada minamaniho dapat ninda yan. Tangaring dahin ang una surusuan dyan. Pati pagpila, kan mga babakunahan. Dapat may nagmamanage dyan. Ha? May nagmamanage dyan. Kadakol dyan mga tugang na mga enforcers, mga traffic enforcers. Ano man ta nagkaigwanin siring kayong kalaba ng trapiko dyan sa intersection. Dati nagkakaigwa dyan ng traffic na siring kayan kapag igwang nagpaparada, igwa nagkakaraban, itong pabisikleta ni pabisikleta ni Casio na awa nagkagurumok sa traffic na may mga parabisikletang papaininutan kaya nagkapundong una sa traffic ko dyan pero pagkatapos uto na naman, okay na naman ungo nyan ano man ta nagkakahaloy-haloy ang traffic jam dyan kadakol tabagang mga traffic enforcers di dumaningani nindo mga traffic enforcer pati itong pagpila kan mga mapabarako na dyan imaniho nindo tangarig din ang una magkasuruksukan na nagkakadirik ay sus nagkakakuruyanan na magkararibayanan ng lalawgon diba? Ayaw baga kaya itong susakuya na sasakuyang suwestyon nadarahon na sana sa mga baro-barangay mas maray pa to mas maray ito tabako man siring siguro kayong kalabaan magiging pila saka mag-igwaman ng pila yaon sa mga barangay official na nagmamaniobra di ba? Diyan sa covered court yan bugtakan na dyan kakadakol ng mga tukawan siguro makapagkakasya madyan mga taga-barangay na dae mapasiring kayo ng tirong magkararibayanan ng lalawgon ng tirong surusuan di nabubugtak pa sa delikadong kamugtakan ng mga mapabarakuna sabi nga ni kan DOH bakong garantiya na ikabakunado bakong garantiya na tapos na sa mong pirang shot na sa imo kan bakunang hindi yan garantisado sabi kan DOH tapag igwa dyan di ka nag-iingat liwat kang iimpiktaran kan COVID kaya maski ka mo binakunahan na dapat pasiguro pirme aliwalas piste okay sa ngaran po mga tugang ni Joey Lim hindi po sa saya pong laganap na programang Bicol Connection kita muna pansamantala nagkairibanan gusto mong sabihin pirang oras kita nagpuna ko alas 8 alas 9 alas 10 4 na oras Chaldi okay sendo ka boss sa ngaran po ka sa tuwing mga pag-iriba dyan sa technical dyan sa binaobra yan po si Chief Engineer Abe yan po si Joanner dyan po sa tuwing frontline yan man dyan si Jimmy Guanzon yan man si Rodel and si Miss Kayla Ray Angelica Ligacion ang babaeng Pilipinang maganda manding nakareserve